chini kok TV nai tonai joto khapang dahotai book sono haina hai chini kok TV ni koktoma joto lamsako koktoma rongkha. Thangnai 16 tarik December 2022 ni salmario Tulashikor ICDS office ni khoroksa sebuk khlai tongnai bini mung Nintu Deborma bo Tulashikor ICDS office o bo supervisor khlai tongo. Phiaba bini yaktino angnawadi worker rok bini yaktino mairung tai setui som tai moso thok bebakno bini yakti mangno choliwo. Phiaba angnawadi worker rok 16 tarik December 2022 ni salmario borok phaika godawono phiaba o godawono ojora Nintu mairung riwi tongo. Phiaba afru phaika angnawadi worker rok mairung tlangnani hinai. Phiaba mairung tlang phaiman jorao bukhuk Soilobala Deborma bo bosta kangni nahana nango hinai bo bosta ni dam rang 20 taka rikha. Phiaba afru nini jora tabo klai kho hinai bono school bai bui bono opman khairi mani koktoma. Abono tuino 19 tarik December 2022 ni salmario Tulashikor ICDS office bwskango belai urpati ui thangka angnawadi worker tai helper rok. Phiaba 19 tarik December 2022 ni salmario Tulashikor ICDS office ni supervisor Nintu Deborma phailiani bagui urpati mani thagya. O urpati ma thagyani bagui no tini haino hai 20 tarik December 2022 ni salmario Nintu Deborma phaima bai tini haino hai taisa Tulashikor ICDS office o borok thangui tini taisa koklam ongikha. Phiaba tini Tulashikor ICDS office ni supervisor Nintu Deborma tini map sanka lukurongni bwskango. Phiaba o map sanui paimani yagulo Nintu Deborma o map sanphuno sagoi rijakti wngthangka khuk korawoi. Phiaba Nintu Deborma saka Soilobala Deborma bai kwbangma sal wngui thangka bo mairung tlang phaio bo tai oro kagoji phaio. Afruni hoitino bobai kwbangma sinimung sinilai thangka. Phiaba Soilobala Deborma simi sinilaimani koktomaya. Phiaba aro je Tulashikor RD block ni under o je eba Tulashikor ICDS office ni under o je sebuk khai tonai bebak borok bai ni sinilai tongo. Phiaba bukhuk Soilobala Deborma bai hingkai phiaba bo kulus sini kok samono tui tini belai kheno kha dukhu nanglaijaka angnawadi worker tai helper tai bukhuk Soilobala bujaknai tai bwsai takhuk Nonlal Deborma belai kheno kha dukhu nangjaka. Lukurok o kulus mano bujiwi manya hangke chini kok TV norokno sukrubui saikhnarano kulus mani kokno ongkha kwbangma sal wngui thangka bo oro mairung tlang phaio tai kagos potro bujok phaio. Aboni bagui sinilaimani bisingtwi dol kaisa haini bisingtwi bono o map sanpuru kulus ni sajakti wngui thangka abo baino tabo chasmaida tongo hnai nakiba bobai hamjalai tongora hinai hai hinai wamsugui simani kok se abo. Phiaba bobai chasmai tongmaya bobai hamjagui tongmaniya abo hingkai kaisa koromi khai tongmaba kaisa sinilai tongmani bisingtwi bono kulus ni sadai thangka hinmani koktoma se lukurok bujiwi naikha hingke kaham ke saimanai. Hamjagui tongmani siming kulusya best friend kaisa bobo kulus kaisa dol bobo kulus kaisa sinilaiman bisingtwi bobo kulus kwbangma kokno tongo. Paithago kokman bisingtwi saimankha Tulashikor ICDS office ni supervisor Nintu Deborma no oro toneliya bono o jagani transfer khai rohnai tai bono 6 mas ni bagui bono suspend khainani hinai koktoma saimankha. Phiaba Nintu Deborma Mongya Kaming RD block ni under Mongya Kaming ICDS office ni staff bo aroni hoite phaimani Tulashikor ICDS office o phiaba tabuk bo boro thangno abo tabo nahalaijak lukurok naitondi choyakhari chini kokten bisingtwi o mangphlino. Bihi buza khaning bahai ma tong hamu Sam ni mulai buba. min bihi buza khaning bahai ma tong hamu ung jaga buri rong mama sitini ang bini buseng tini tang mama phai nung khoroksa table ni malik nung khoroksa oroni Sadi kunungnya. bihi buza khaning bahai ma tong hamu Sam ni mulai buba. min bihi buza khaning bahai ma tong hamu ung jaga buri rong mama sitini ang bini buseng tini tang mama phai nung khoroksa table ni malik nung khoroksa oroni Sadi kunungnya. ini tani bihi nung kelas kami da barang ma kelas khai tumung jori sa ani buru buje da ora koto officer tongo ha onek officer ki lama tongo officer same da officer saung na ang ko sai tongo ano ko sai ang ko sanyo ro
Oi, kulus to sabaje. kulus cing sana kok kerei. Tama kulus. Tamu apa hamda lama kok si belabo. Hamjang ma de kun samia. Kulus ortho tama sare. Apa sih kulus ba? Abdi kok di ba? Aba ang nu budong na ang nu jate pote sajang na tabo. Buti cuma buti mintu apa? Buti sur baje mintu. Kulus. Aku dah kau nak apa? Tamu kulus. Tama kulus. Tamu kulus ni sare. Kulus ortho tama. Kau sare tamu. Sangkun samia. Aku sare. Buti kulus ba? Buti kulus no. Nusuk nungos jo officer ke tongla. Dia kayu di kok. Behia. Nusu to para simia. Orang ni kor bidang nung onek khayo. Khabra hara. Kudiwa. Aku kulus ni mah. Khabra hara kudiwa. Bana bana mia khoroksa boys kor baro. Ana boro kudi chotro khara ra photo so. Behia guri behia. Ati kau nak di ba? Nana kun rakharia nana kun rakharia. Kulus ortho tama sabaje. adino je ang ongko khaika nijini hinino khaika ya norok abo jodi negative nang khai abo anino bulung kha hinia koi ang nongno sorry sanka sika Sar bahasa orang ini kau ya tam bos tak kami tam itu baca anak. Salmani abro rugi kisa cycle ni rukorok no tam bo bahai ni bisingtei abo hai kogrok okhori eba nang nakar sanani nang borok jodi anino bul romkha ani jodi bul ongkha ang mane borok saka ani bul ang to saijong saimaya je ani bul tamo borok ano phunuka ani bul a hisabe no ang map sani tongo khulumu yakai no map sanka acha o bulok le bobo haini bisingte bul nang tinoro mago se kaisa office ni busango igo borok hinka je ang bono bukha o je bo মানে বতারিন ঘটনা abo শনিবার দিন ni 16 তারিখ ni ও পার্টি মুরো bobo হাই ওংখা শনিবার দজাই হোক 16 তারিখ যদি খাবো 16 তারিখ ও পার্টি মুরো bobo হাই কে ওংখা আবা বুজাগো মানে bobo হাই কে বুখা আবো কিসা সাগাদে এজরি bo somni no boba yang kisa nijini hinia koi no bo somni no bono নিজিনি মানে bobo হাই মানে bo sector ni ekjon ani odino bo somni no je profano saetong antani help na ho angbo prongi ri Ang le nin thani hel na haya ang di dibek jeklo seiru. সাগাদে iya bo saka bono ang buka dai abo jodi bo jodi atin sai tong kai ni Ang hel na hatong ba ang di. ini mungkai ani ni Ang bunyi cha no au ne aje close de aje close de himane একটা শিক্ষক বাই একটা ছাত্রনি যে অঙ্ক তংমানি আতিখাইনো আং বনো অঙ্ক ওকে এসা মাপ সানকা আনি আজে ক্লোজ মানে আপনো সাগাদে থাংনাই সাল 16 তারিখও যে নন o jagani je supervisor nindu debor ma je nono bu nei tini map go simani bisingtei tabuk sung bin thani khuko khanaka je bo ani ha bo bai ang kulus tongo ba ngo tong mane abu bo bai kulus ang baba kun kulus gere ang bon ang sisin ya ang ga ka dina pa ang ko ang te kun din obiti phaya ang mane hana pur phayo ka ko dina pur phayo nga ka ko dina pur bo abe thapra kharo hana pinango tabur chi poro borone chikri sakor khayo nga takai ka kulus chin sawa boy kun kulus gere bo bagi muche opman khayo ana muti ke chaba একজন ছরবা যতই ওয়ার কারণ হাত বখাই আসুন ni tabo norok bin bagi tam nai কাট মু সকিবলা ta bin bagi tam nai বিন বাকি তেজপাত নাইও transfer nayo tai tam nai সাসপেন্ড না suspend bu nayo আনো আসো অপমান খাইমানি ni tabuk boto cycle hanga bo bai nung belai ke kulus ka hambo tongo ba bekhani borok kok salayo ba kagos potro khaina hembo joton go khayo ne je samani abuni kok tomaro bo hai tong আনি কোন করে বল কোন পুলিশ করে বতা কো পুলিশ চা কোন করে আন কাগজ পত্র ছুইয়া আং দি ফাইয়া আং লগো ছির ফাইয়া অর জমারি ফাইয়া আং কোন পুলিশ করে nga botabo aba ke sai tomani no tei khene tam sanai ba
bodak je salangmani kok abono tuile nang tam sanai जाजाया आबो आं जाजाया अयनाया बिसि खायसिका बो खा मति बो कक सका बो अयनाया बिसि खायसिका कुलुसो थातामा आबो बत हांजमा कक जिबला आताम बो बां कुलुस दंबा ताम नि कुलुस दंबो आबो ति कक नि कुलु का बो काछानि बिहिं न कुलुस ना कगिया बिमा बिहि दंगो बिमा बो साइ दंगो इको साइ दंगो अमिनतो je non tabuk je kulusni samani aboni otho tamo nor bobai buji nor kaisa ongna badini worker kaisa koroming dong aboni otho tamo sunsa patra par rangsangi maklai no मा तो बरो बिसिंतै माने कोनि आलादा बे कमा हाइकन का bisintei ala koma hakok mana nor aba hewan sukata engkai ta abu je thaba bai nor ta aboni kok tu no tam khainai o je kok no kamen kosina nai जे उपजित बिना आयो दमन je ongnabadi ba worker ba helper borokni bwsango je nang thangnai sal 16 tariko kisa je skill bai boi je khoroksa mohila na bai khayo mane khoroksa buri no abono tui miya bo phaijak nono nasingai tini bo phaijak nono nasingai phiaba tini malai kha malai msingtei nang borokni bwsango mapsana ne nang mapbo sane kya aboni yagolo je tamgi abo hai party mung khain sungman jorao nang je bobai kulus dong samane o kulus ni otho tamo kya sagari sarai sarai mo close ni otho mane bo ani chhatri bo ani ang bini shikkok abono phorungnani ani daitto ngai jotobar nungo hayo ang bo mono help khairio abo satani se mo onko word use khayo ang to word asek kok borok word ang kai sana borongya acha dong kai nini satri no nei nang amo haike mane phurungo bujogo ngai phurungo bujogon bising to serai tabuk to iskolo phondo tabuk master buimaya ngai nang to khoroksa ma master ya nang to khoroksa ngosi oroni kaisa borongni naikol phang supervise jasi ngai nang tini tabuk je borok no jaba haike asuk boyas kor motamoti to nini omorni samano bono aba haike sak tamonele abo bobo hai raja to emnele ang to sak to tangya ko yak bai skill bai bumane ab to sak tangkhano je bumane ta tara thung kata asasi nge borok to tabuk kara thongo bo hani wansu ya tabuk tai kaisa kok abono sawo je kulus tongo o kulus no minim aboni tabuk borok bujia ngai tabuk abarni ni office ni baskango tabuk taisa ur nanglajak bosaibo phaija behibo je bujanai close mane abo a negative sense ang close niya bobai ang tongmani hinia koi ang abo bosaya kuno love relation ya mo as a colleague chung tongmani pagi se nini na chung tongmai nini wa abono ang abo mane bo word no use khainani ang saimalia abo haikai bukuktei haijakka close actually abo close ya ate close ya mane abo hingka je chung ek songe no ma tongu ek songe no chung kam ma khayo angata kagos potro nang no bono help khai seiriwo ba ango khai tongo mane ngata bo khal sawo je bujane buri sawo bo কোন মুসাফন খায় আং সুyo আং নরিবো কারণ তার যদি সাকাই বন সাবো বিনিব অনেক মানে ফিডিং বিল রক বুল আবার ন সাব ঠিক খাই আং ন খায় বন তুই ইয়াকই ফরঙ্গ অর তুই ইয়াক সইলবালা ম তুই খাই সিদি গা আং ফরংমা গলাইয়া দে আ বন ফরং তানি ন আং ইকো বিনি চাও বন তো আং ফরঙ্গ তাক মানে গুরুনো যদি সাকাই যে ফরংয়া ওখানে আবলে একটা নেগেটিভ বা ওয়ান সব কাটা গুরু সমনিন ফরঙাই থাঙো বিনি মোবাইলনি পোষণ ট্রেকার পন্ত যে মোবাইলও বরক তাবো খাইমানি আবো পন্ত সে আং বন ইয়াক বাই মানে আনি ইয়াক বাই ন বিনি স্ক্রিন টাং টাং ইয়াকই ও যেমন কাঠ পেন্সিল ও ABCD যেরকম ফরংমানি চেরে রং ন আতিখাইন আং ইয়াসি সুরসুরি ইয়াকই ফরং abono ang hai ingko nge tabu je o kulus man bisintin tabu urtasan nalai to abono bahike metem nan tabu tam kai sawai metem sanai abo to ang to tabuno saka je a metem mani ani wording bulung khana ate close ya negative close ya abo angkha je bo ani chhatri hisabe ang bono accept khayo
abosi द ang bonatese sanai je nang abo je nahamani abo negative Nung hai hai tisa maaf sampinai. haina hayang map sano nong ni maidoma no map sano ang wording sana renglia a wording ni bagai ताई नों ओ वाट न ताई बरं बुसां थाङै साना खदा माप साना खदा ताइसा आं सानो ang tabuk tese jodi nangkai bor jodi sakai ang sannai kuno angka kore आच्छा दा हामबाय